Non malom ke neli laso ahan a-season lo, lasi non abang ke neli laso ahan si tun pon bok lo, kopilo ma pulo tangte hedi. Chini ma nanglitum la kopilo. Lake dido akrok. Ingtang o-an ta cho heno kalite, ari do-o titi hedi. Lasi non abang ke la ingduk o hedi. Ke nangli lason ahu hek pon enoi, ke ingduk so po, ke arlo angpong abang hedi, ingduk o po. Ke tijok plot po. Kali pulote lason don lason hedi angtak do-o po kalite, kangtang long hedi. Lasi ne abang ke lasi pini ke tun pon bo pulo, kopi pen lo tun ponji pulote musor dal pensi tun ponji. Dali choselet o madu ta hedi, bonsita neli hem ke dali ke dovek lo, ahan lang pulote dali dovek lo, kangmoi ahan lang ta dali pidun po, lapen hako ke-o pulote ta dali dopo, mane ahan alang ahan ke hedi, dali ke dovek lo neli hem along abang ke. Lasi pini abang ke dido akrok pen dali si tun ponji pulo, neli jangthu karnu pensi tun ponji. Harsun hanso pasek ponlo, pasporon, tespat, biri ipum pidun le hedi. Lasi pasek ponlo jo. Nanglitum ke kosonson lo chotun ke, lake hedi dido akrok ke lang-ok pen ketun ta chomesen. Anke asapso angnim dohoi, akevai angnim dohoi titi me titi amatsi neli up pon hoilo, la dido akrok abang hedi. Uplo, anke 50% an neli up ponlo hedi. Up epin pen tun pon ta chok bonta angnim asapso dokok titi me titi. Amatsi neli halaso angnim pave aphan ma uplo alang chiphak le hedi. Lasi non abang ke ako dali pensi neli karnu pon thulo jo. Dali arnu et pen hedi langdung phit nangne. Asapso arnu pon jangthu pen hedi pachi-up long nangji. Anke a-taste abang chomesen po bajal he, amatsi neli ke laso si tun pon pon dali han tun lo pulote hedi. Malomso ko jangthu pen penang an arnu pon lang, la arnu ponlo pulote aklong hedi. Asapso rap hoi titi do ma titi. So philo pulote langdung po. Anke hala bokbok hedi. Bokbok so atheke men soso kali, laso bokbok hedi hem along bokbok lo do-o ke kali hedi, nonba athe ke-ik thu apor lo jo. Ke lasi theni thethom do, anke lasi non ke jok unlo. Anke lang ta neli bi ponlo. Alang ahan pulote alang ke do-o ning me titi jo lalo jo. Simple recipe pini abang ke hedi, dido akrok pen dali recipe si nangthan nangji share pon iklo de. Nanglitum ke choi ma choche lason he. Dido ke angjok ta chome, mane arvo ta chome, lapen ako arong ta hedi chome me titi. Anke non abang ke arvo ta nelitum chobomlo, la akrok en-et ta hedi, arvo abang ke bikoklo, arvo abang ke mo extra ako karnu thupo hedi hala abang ke. Lasi non abang ke akrok ahan abang lo labang ke, dido akrok ahan hedi. So finally ahan abang kup chek me hedi, ekdom men phun an lo jo lang non dali abang hedi. Lason lo. Anke la bokbok ta hedi, men lo mati di, kekup long mati di. Anke phlak ple neli apum si pujok roi, ke non ba palar phrat phrat lo jo. Simple recipe, ketun abang ta lapulo simple lo, ahan abang ta lason thot lo jo, simple ta hedi. Anke non abang dak ako pilo pidunji, mosola pidun lang pulo hedi, jeera aduk pen, hala garam masala aduk hedi, sapso. Anke birik abang ke amo pilo mati di, ethe mo so thu-ong de, dali ahan along ke chothu non dak pu mati di so-ong de. Amatsi non abang ke la-an chotlo jo. Ahan tang-et lo, anke neli gas ta bon chek lo. So phir neli ako hedi, mosola arvo nangkevai, dhania arvo abang ke ik detlo. Anke non labang kopilo pulote vorek jok asu. Angsu ta dukpik jo. Lake non kapangphar pupo apor lo. La ingduk pikpik lang, la arvo angjok hedi. Lasi laso arvo si nangkeve kevang lo. Nanglitum athu ke laso aphan koson lamen pu, vorek jok asu pu ma mate ako akaprek amen dolang ma than pachini tha de. Non abang ke tang-et lo, non dak neli hala vorek jok asu pu mosola arvo abang hedi, ladak pidunpo. La-an chotlo pini recipe abang ke de. Nanglitum jongsi ning dok pulote than pachini ik tha. Seta neli content pinak lo mati di, amat neli non lom ke video ta pipi pipi pi titi lo jo, apor chelongledet titi me hedi. Lasi pini abang ke dido akrok ahan ketun si nangthan nangkok nangche share pon thu iklo. To tangte kardom de.